Әбеш мәктәбе Хәйбулла районында ғына түгел, республиканың көньяҡ төбәктәрендә киң билдәле белем усағы ул. Әбеш мәктәбе төплө етәкселәр, талантлы сәнғәт кешеләре, билдәле хәбәрсе һәм журналистар, абруйлы уҡытыусылар, ауыл хужалығы алдынғылары һәм заманса эшләй белгән фермерҙар исеме менән бәйле. Мәктәп тарихынан: 1902 йылда Әбеш ауылында мәҙрәсә асыла. 1923 йылда беренсе баҫҡыслы мәктәп эшләй башлай. Тәүге уҡытыусы Ниғмәтйән Кускилдин. 1935 йылда яңы мәктәп бинаһы төҙөлә һәм Әбеш 7 йыллыҡ мәктәбе асыла. Уҙған 20-нсе быуаттың башында, бынан 100 йыл әүәл, Һаҡмар йылғаһы буйында, Шайтантау ҡаяларының береһе, мәшһүр Парапал тауы аҫтындағы ел дауылдан ышыҡ, әммә ташҡынлы йылға ярында урынлашҡан Әбеш ауылында беренсе белем усағы — мәҙрәсә асылған. Был төбәктә тәүге уҡыу йорто булараҡ, ул бик көтөлгән танһыҡ белем шишмәһе булып тойола. Мәҙрәсәне тамамлаған малайҙарҙың иң-иң сос һәм зирәктәре ҙурыраҡ уҡыу, Ырымбур йә Троицк мәҙрәсәләре хаҡында хыяллана. Әммә тирә-йүндә Әбеш соҡоро булып дан алған тау-урман араһы бик күптәрҙең хыялдарын томалап ҡуя. Бәлки, шуғалыр ҙа Октябрь революцияһынан һуң 21-нсе йылғы ҡара йот йылдарынан иҫән ҡалған ауылдар Әбештә беренсе баҫҡыслы, йәғни бөгөнгө телгә күсерһәк, башланғыс мәктәп асыуға ирешә. Хәйер, унда уҡытыу сифаты бөгөнгө тулы булмаған мәктәп кимәленә лә етә. Математика, география, тарих кеүек донъяуи фәндәр бик төплө уҡытыла. Тәүге уҡытыусылары — Әбеш мәҙрәсәһен тамамлаған үҙ яҡташтары. Колхозлашыу йылдарында Әбеш халҡы яңы мәғрифәт баҫҡысына күтәрелә, мәктәпте 7 йыллыҡ итеүгә ирешә. Хәйбулла яғында икенсе мәктәп булараҡ асылған Әбеш 7 йыллыҡ мәктәбендә эшләү бик абруйлы була. Бөйөк Ватан һуғышы алдынан бында шағир, яугир Төхфәт Морат уҡыта. Ошонан яуға китә һәм батырҙарса һәләк була. Әбеш ауылы тирә-йүндәге 20-ләп ауыл халҡына белем күҙен аса. Бынан 50 йыл элек, 1953 йылда Әбеш мәктәбе урта мәктәпкә әүерелә. Һаҡмарҙың түбәнге ағымында һәм Шайтантау биләмәләрендә ятҡан 20-нән ашыу иң төпкөл ауылдарҙан балалар ошонда ағыла. Әбеш ауылы халҡы уларҙы ихлас ҡаршылай, үҙҙәре алтышар, 10-ар бала үҫтергән ғаиләләр күрше ауылдарҙан белем эҙләп килгән балаларҙы фатирға төшөрә. Хәйбулла, Ейәнсура, Йылайыр, Ырымбур өлкәһенең Ҡыуандыҡ райондарынан иң тырыш балаларҙың мөмкинселеге булғаны Әбеш мәктәбен тамамлап, оло тормош юлына аяҡ баҫа. Бөйөк Ватан һуғышына киткән һәм һәләк булғандарҙың исемдәре янында еңеү менән ҡайтҡан ир егеттәрҙең мәктәптә алған белемен тыныс тормошта ҡулланып йәшәгәнен һөйләүсе стендтар бар. Әбеш мәктәбе үҙенең уҡыусыһы, Советтар Союзы Геройы Ҡәйүм Әхмәтшиндең исемен йөрөтә. Мәктәп тарихынан: 1953 йылда Әбеш урта мәктәбе асыла. 1965 йылда Ишемғолов Сиражетдин Нуретдин улы етәкселегендә яңы мәктәп бинаһы төҙөлә. 1965 йылда Әбеш урта мәктәбе Советтар Союзы Геройы Ҡәйүм Әхмәтшин исемен йөрөтә башлай. 1994 йылда Фазылйән Сурин етәкселегендә өс ҡатлы яңы мәктәп бинаһы һәм интернат төҙөлә. Мәктәптең ниндәй иң төп традициялары тәрбиәләнде һеҙ эшләгән ваҡытта? Әбеш мәктәбен Әбеш мәктәбе иткән. Иң беренсенән, балаларҙың белемгә ынтылышы. Ул ваҡытта 7 йыллыҡ ваҡытында күп балалар уҡый алмаған. Шуға күрә 2-3 йыл уҡымай, етенсе класты бөтөп, уҡый алмай йөрөгән балалар ҙа һигеҙенсе класҡа килеп уҡыуын дауам иттеләр. Шуға бик халыҡ ҡыуанды мәктәп асылыуға. Мәктәп асыу ул ауыл халҡын, ауылды тотоп тора мәктәп. Мәктәп булмаһа, ауыл да булмай, таралып бөтә. Күп осраҡта бына шулай булды. Ул беҙҙең дәүерҙә бында балалар ҙа, ата-әсәләр ҙә шул балаларын уҡытырға тырыштылар, мөмкинселеге булған ҡәҙәре. Ләкин ул йылдар бик ауыр ине, урта мәктәпкә әйләнгән осор. Һуғыштан һуңғы йылдарҙа балаларҙың материал яҡтан мохтажлыҡ кисерәләр ине балалар. Ялан аяҡ килә торғандар, һыуыҡ булһа ла, өҫтәрендә насар ғына кейем булыр ине. Мәктәптә электр юҡ, ул бик һуң ғына барлыҡҡа килде. Керосин лампаһы менән яҡтыртып уҡыта торғайныҡ. Шулай булһа ла балалар шунда тырышып уҡып ултыра торғандар. Береһе лә уҡымайым, кәрәкмәй тип әйтеүсе булманы. Фәҡәт янып торған берҙән-бер усаҡ тип атайым ауылдарҙа хәҙер мәктәптәр. Улар үҙҙәренең ихтыяжын үтәй. Бына был юбилейгә йыйылғанда, ярты быуатлыҡ юбилейгә йыйылғанда 47 сығарылыштан 1100 бала сығарылған, уҡыусы сығарылған. Ул 1100 баланың һәр ҡайһыныһы илебеҙҙең төрлө өлкәләрендә эшләйҙәр. Беҙҙең Әбеш мәктәбенән сыҡҡан сығарылыш балалары ҙур ҡаҙаныш менән райондың күркәме булып эшләйҙәр бит инде. Шулай булғас, Әбеш беҙ тулыһынса үҙенең вазифаһын үтәй тип мин иҫәпләйем. Был ауылдың үҫеүенә бик ҡыуанабыҙ, күҙ алдында үҫте. Беҙҙең уҡыусыларҙың хеҙмәте өлөшө күп бында. Аскаров Ғәлимдең колхоз председателе булғанда ул йөрөнө мәктәп төҙөлөү мәсьәләһенән. Абдулминов Салауат минең уҡыусым тәүге сығарылыш тегенән. Хөсәйен Ниғмәтуллин Өфөнән ныҡ ярҙам итте. Әлеге баяғы беҙҙең себештәр, беҙҙең уҡыусылар улар булмаһа, белмәйем, былар төҙөлмәҫ ине. Асфальт төҙөлөү Ҡаҙаҡбаев Фәтихтең, интернат төҙөлөү Ҡаҙаҡбаев Фәтихтең һәм башҡа үҙебеҙҙең уҡыусыларҙың көстәре. Арипов Сәлихйән һәм башҡалар. Мына шулай. Шуға әйтәм, беҙҙең балаларҙың емеше үткәнебеҙ үкенесле үтмәгән. Хәҙер ошо үҫеште күреп ҡыуанабыҙ ғына. Әбеш ауылында урта мәктәп асылыуға 50 йыл тулыу айҡанлы бик күп халыҡ, мәктәпте тамамлаған меңдән ашыу кеше ғаиләләре, бала-сағалары менән туған мәктәпкә Һаҡмар янына йыйылды. Көн ғәжәп кеүек йылы, аҡ яуынлы булды. Өҙлөкһөҙ һибәләгән болоттарҙы гүйә Парапал тауы менән Һаҡмар йылғаһы ауыл тирәһендә ҡамап торҙо. Сөнки бында йыйылған меңәрләгән йөрәктәрҙең һағыныулы һәм рәхмәтле хистәренән Һаҡмар туғайы дөрләп тоҡанып китер кеүек ине. Көн яуынлы, күңелдәр тулҡынлы, йөҙҙәр яғымлы, һүҙҙәр ялҡынлы булды. Әбеш мәктәбен тамамлағандар үҙҙәренең ни тиклем илһөйәр, белемле, булдыҡлы итеп тәрбиәләгән һәм белем биргән уҡытыусыларын бер-береһен күреп һөйөндө генә. Беҙ мәктәпте тамамлағанға 30 йыл да үтеп китте. Беҙ мәктәптең 20-нсе сығарылышы. 1973 йылда 26 уҡыусы, 13 ҡыҙ, 13 малай мәктәпте тамамлап, төрлөбөҙ төрлө яҡҡа таралдыҡ. Әле бик ҡыуанып, шатлыҡлы күҙ йәштәре лә булды. Беҙ осрашыу үткәрҙек. Әле менә осрашып йөрөйбөҙ. Хәҙер инде күбебеҙ өләсәй, ҡартатай ҙа булғанбыҙ инде. Күбебеҙҙең балалары студенттар. Студенттарҙы нисек уҡытыу проблемаларын ауыл ерендә нисек хәҙерге шарттарҙа студенттарҙы уҡыусыларҙы уҡытыу тураһында беҙ бик яҡшы беләбеҙ. Үҙегеҙгә ошо мәктәптә, Әбеш мәктәбендә уҡыуҙың файҙаһы тейҙеме? Үкенерлек урындары юҡмы? Етешмәгән урындары? Мин улай тип әйтмәҫ инем, етешмәгән урындары бар, юҡ тип. Әле менә Әбеш мәктәбендә беҙ физиканы, математиканы ла башҡортса уҡыныҡ. Шунан институтҡа поступать иткән саҡта мин һөйләйем ысын һандар тип. Шуны аңламай уҡытыусылар институт иткәндә бер татар уҡытыусыһын саҡырып алып, шуға һөйләнем. Шул ғына моментты әйтмәгәндә, башҡаһын мин өйрәнеп киттем тиҙ генә институтта. Бер ниндәй ҙә ҡыйынлыҡ булманы. Русса, башҡортса менән беҙ һөйләшәбеҙ. Грамота буйынса рус мәктәбендә уҡығандарҙан яҡшыраҡ беләбеҙ. Русса грамматика, рус грамматикаһында, башҡорт грамматикаһында. Мин башҡорт грамматикаһын, башҡорт әҙәбиәтен бик яратам. Шул уҡ ваҡытта рус әҙәбиәтен дә беҙ яҡшы һәйбәт уҡыныҡ, белдек. Аның менән ҡыҙыҡһындыҡ, гәзит, журналлар уҡыныҡ. Элек мына беҙ уҡығанда, мына минең классташтар алдарға бирмәҫтәр, беҙҙең ҙур иғтибар бирелде. Беҙ ҡыш булһа саңғынан төшмәй торғайныҡ, йүгерә торғайныҡ. Беҙҙең шундай физкультура уҡытыусыһы Солтан Йосоп улы, ул Рәсәй мәктәптәренең атҡаҙанған уҡытыусыһы. Спортҡа ул ваҡытта ла ҙур әһәмиәт бирелә торғайны. Беҙ спорт залы була торғайны. Мына хәҙер ҙә мына балаларҙы мына компьютерлаштырабыҙ тибеҙ бит инде. Шул компьютерлаштырыу менән мауығып, балаларҙың сәләмәтлеген онотмаһаҡ ине. Ни өсөн тигәндә, киләсәк быуыныбыҙ, Башҡортостаныбыҙҙың киләсәк граждандары сәләмәт булырға тейештәр. Сәләмәт булған милләттә сәләмәтлек киләсәкле буласаҡ инде ул. Шуны әйтеп аңлайым мин. Хәҙерге ваҡытта мәктәпте компьютерлашыу кәрәк, сөнки заман талаптары шулай булырға тейеш. Беҙ мына Әбеш ауылы тибеҙ, Төпкөл тибеҙ, әммә ләкин беҙҙең Әбеш мәктәбе элек-электән төплө белем биреү яғынан ныҡ айырылып тора. Мин уйланым, ул республика буйынса алғы мәктәптәрҙән тора. Шуға күрә булған шарттарҙы яҡшыртыу маҡсат бында. Иң беренсе иҫкә төшкәне беҙҙең мәктәпте тамамлаған ваҡыт иҫкә төшәлер тип уйлайым инде. Ну, иҫкә төшә. Беҙ мына 71-нсе йылда 10-нсы класты тамамланыҡ. И мына хәҙер 32 йыл күп классташлар килгән бит инде, осрашабыҙ менән, һөйләшеп, һүҙләр бөтмәй. Мәктәптең тыуған көнө ул хискә тулған көн инде, һеҙҙең өсөн хискә биреләһегеҙ. Эйе, шундай хискә биреләбеҙ. Классташларҙы эшләп, мына һөйләшеп, күрешеп, һәйбәт инде. Инде яңы заман йырлары яңғырай шулай бит. Һеҙ үҙегеҙҙең йырларҙы ишеткә киләлер? Үҙебеҙҙең элекке уҡыған ваҡыттағы йырларҙы ишеткебеҙ килә, әлбиттә. Ну, инде уны Хәҙер йыйылышып йырлашырға ҡала инде. Хәҙер үҙебеҙ йыйылышып, иҫләшеп йырлашырға ғына ҡала инде. Уҡытыусыларығыҙ бармы алар? Уҡытыусыларыбыҙ күптәр инде, беҙҙең арала юҡ. Ну, беҙҙе уҡытҡан уҡытыусылар бар әле. Аларҙы ла күрҙек, һөйләштек. Беҙҙә уҡыған күп йәш ҡыҙҙар, егеттәр күбеһе тигәндәй юғары белем алдылар. Юғары белем алып, бөтәһе лә хәҙер уңышлы ауыл хужалығында, төрлө етәксе органдарҙа, мәктәптәрҙә эшләйҙәр. Күп врачтарыбыҙ бар. Мына, мәҫәлән, беҙ 65-нсе йылда 17 йәш егет һәм ҡыҙ уҡып бөткәйнек. Әле бөтәбеҙ ҙә иҫән-һау эшләп йөрөйбөҙ. Ҡыҙҙарыбыҙ инде пенсияға сыға башланылар. Ә беҙ егетләргә лә эшләргә лә. Юғары уҡыу йортона уҡырға инәләр ине. 2%-ҡа хәтлем. От качества ул ваҡытта. И никаких ул ваҡытта бит инде ни булманы, теге единый экзамен или там килеп экзамен ала торған хәҙерге һымаҡ. Элек шул ауыл балалары, ауыл егеттәре, ҡыҙҙары ҡалаларға барып, төрлө ҡалаларға барып, не только Башкирияға, Оренбургская областьҡа, Екатеринбургская область, ну, Свердловская өлкә ҡалалар, Мәскәүгә, Ленинградҡа барып уҡырға инә торғайнылар. То есть беҙҙең уҡытыусылар уҡытыуы уларҙың нимә самый качественный булған тип әйтергә була. 2% ингәс уҡып бөткән кешеләрҙең. Шунда көслө уҡытыусылар. Көслө уҡытыусылар улар. Беҙҙең мына класс етәксе хәҙер, конечно, юҡ, үлеп ҡалды. Ибрагимов. Вәли ағай Ибрагимов. Участник войны булды. Мына беҙҙең хәҙер беҙҙең уҡытҡан, иң яратҡан уҡытыусыларыбыҙҙың физик Шәрифйән Кинәбаев шул. Бында хәҙер иҫән-аман беҙҙең күрештек, хәҙер халыҡ һорашып мына һөйләшеп торҙоҡ. Мына мин уны иҫтәлек өсөн карточкаға төшөрөп алдым. Хәйбулла районында Әбеш урта мәктәбе уҡыу-уҡытыу һәм хеҙмәт тәрбиәһе, үҙешмәкәр сәнғәт, балаларҙың спорт ҡаҙаныштары буйынса ла өлгөлө. Уның эш һөҙөмтәләре данлы һәм фәһемле традицияларына бәйле. Беҙ әлбиттә хыялланып йәшәнек. Сөнки хыялланмаһаҡ, беҙҙең мына торған ветеран уҡытыусыларыбыҙ беҙгә шулай иттереп өмөт ҡанаттары ҡуймаһа, ете кисеүҙе кисә-кисә бата-сума ҡарҙа аҙаша-аҙаша уҡымаҫ инек. Вот, беҙ уларҙың әйткәндәренә ышандыҡ. Ышаныстың емеше бөгөн мына күренеп тора. Район хакимиәте, ғөмүмән алғанда Башҡортостан хөкүмәте мәғарифкә, һаулыҡ һаҡлауға, халыҡтың социаль көнкүрешен яҡшыртыуға етди иғтибар бирә. Сөнки бөгөн әле Мәскәүҙәр наш выбор һымағыраҡ, вся власть народу тигән ялған гәзиттәр һымаҡ лаф ораһалар ҙа Башҡортостанда насар тип. Мына беҙҙең ошо Әбештәге бөгөнгө күренеш үҙе генә әйтеп тора. Мына Зәйнулла Ғәйзуллович әйтте, колхоз тарҡалды тиһә лә колхоз тарҡалмаған, икенсе төрлө структураға ингән. Икенсе төрлө, ул бит бер төрлө генә йәшәп булмай. Һиндә тыумаһаҡ та, һиндә үттек, һиндә үтте йәшлек йылдары. Шуға һәр саҡ үҙеңә саҡыраһың, моңландырып күңел ҡылдарын. Әбеш мәктәбенән, Әбеш тигән дан таралған тирә-яҡтарҙа, әлдә һин бар әле мәктәбебеҙ, илһам биргән ауыр саҡтарҙа. Мин Әбештә бик күп йәшәй алмаһам да, Әбеш ауылы минең исем менән бергә. Әбеш ауылы минең уйҙа, Әбеш ауылы минең йөрәктә. Мин үҙем уҡыған уҡытыусыларға үҙемдең бик ҙур рәхмәтемде белдерәм. Улар миңә биргән белем миңә тормошта бик ҙур ярҙам итте. Әбеш ауылының мәктәбенең 50 йыллығы менән ҡотлайым. Был бик ҙур тантана. Шуның өсөн мин Әбеш ауылының мәктәбенә үҙем эшләгән ошо Әбеш ауылында уйлап табып эшләгән бер картинаны бүләк итәм. Ошо тирәлә иң баяғы иң яҡшы мәктәптәрҙең береһе инде районда һаналды. Ул заманда мәктәптең даны шуны белән күтәрелде. Уҡыусылар бик яҡшы уҡып, күбеһе институтҡа инә башланылар. Мына башҡа тирәләрҙән юҡ, ә Әбештән йөҙәрләп мына ҙур вузларға инеп бөттөләр. Мына районда ҡайһы ғына өлкәне алып ҡарма, һәр бер мәктәптә ал, һәр бер организацияда ошо Әбеш мәктәбен бөткән кешеләр эшләй. Мына больница районный, мына мин врач булып эшләйем. Унда беҙҙең ауылдан ғына 4 кеше врач. Ул бит инде нисә районда 40лап ауыл һәр береһенән улай сыҡмаған бит. Ә именно Әбеш мәктәбен бөткән. Особенно бигерәк тә мына гөрләгән көслө ваҡыты 60-нсы, 70-нсе йылдар, 80-нсе йылдарҙың башында булды. Әбеш мәктәбен тамамлаған арҙаҡлы шәхестәр: Ғаяз Әбделмәнов, Сиражетдин Ишемғолов, Салауат Әбделмәнов, Хөсәйен Ниғмәтуллин, Илшат Әбделмәнов, Фәтих Ҡаҙаҡбаев, Фазылйән Сурин, Ғәлим Асҡаров, Сәлихйән Шәрипов, Мир Сынбулатов, Зариф Аралбаев, Артур Сурин, Мирсәйет Юнысов, Зиннәт Ҡускилдин, Флюра Юламанова Сөләймәнова, Фәниә Әширова һәм башҡалар. Мин оценкаларға харам булдым. Ныҡ юғары мәктәптә уҡыһа ла, мына 6-ны, 7-не, 6-ны үтеп 7-се үсә икән. Мин 7-нсе класста 6-нсынан һорамай оценка ҡуйманым. Әгәр 5 икән, һорауҙы әҙ биреп торғайным мин. 4-5 һорау бирмәй ҡуймай торғайным. 10-сыға еткәндә бөтә кластарҙан да һорай торғайным. Белһә 5 ҡуям, белмәһә ҡуймай торғайным. Мәктәптең 50 йыллыҡ юбилейҙың үткәреүҙең төп маҡсаты бөгөнгө уҡыусыларҙы, бөгөнгө йәштәрҙе оло быуын тәжрибәһендә, уларҙың рухында, мәктәбебеҙҙең тарихы нигеҙендә тәрбиәләүҙе төп маҡсат итеп ҡуйған инек. Беҙҙең мәктәптең бер йүнәлеше булып тора инде балаларға хеҙмәт тәрбиәһе, физик тәрбиә биреү. Сөнки хеҙмәт тәрбиәһе ул бөтә тәрбиәнең төп сығанағы. Хеҙмәттән башлана кешенең киләсәктә кем булыуы, йәмғиәттә уның урыны билдәләнә, ә кешенең сәләмәт булыуы шулай уҡ уның үҙ вазифаһын башҡарыуҙа төп күрһәткес булып та тора ине. Сөнки сәләмәт булмайынса бер эште лә урынына еренә еткереп башҡарып булмай. Эйе, Башҡортостан мәғарифы тарихында Әбеш мәктәбе тигән феномен ҙур урын алып тора һәм һаман да өйрәнеүҙе, үҫтереүҙе, нығытыуҙы талап иткән белем усағы булып ҡала.